Promé ku nos kuminsá, si boso tin pregunta, libremente. E koki bo paga, e koki topi friu so. E ta blas tur di mi kabes. Santiago de Compostela. Hende badulin tampoco. Se keda un hende preto den gobierno. Mester tene e. Are we good? All right. Ja, bon dia. Bon dia, bon siman na tur miembro di prensa. Obviamente mi kier a duna un update riba e situacion cu nos a conoce na prizon y tambe cortico bisa algo over di algun di e insinuacionnan cu nos a tende ultimo dianan pa loke ta prisoneronan cu a wordo laga den libertad. Laga mi splica cu nos tin pa ley diferente posibilidad pa anda cu prisonero y cu introduccion di e Codigo Penal nobo nos a haña ainda instrumentonan adicional y na momento cu e situacion a a por a bini den prison caminda cu a destrui un parti y nos a tin menos capacidad di cel. Na prome instancia nos saca hende muhernan for di prison y nos a usa e departamento cu tin hende muher y mi a bisa na algun ocasion cu nos tin dies hende muher na e momento deteni y nos tabata tin 36 cel di hende muher y esey nos a usa ora pa hende hombernan. Pero no ta asina ey cu nos a laga hende bay directamente despues di incidente. Loke nos tabata haciendo caba algun siman ta ta analisa e situacion pa loke ta trata prisoneronan di exterior. Hopi bes bo ta tende cu hende den nos comunidad ta bisa dicon boso na manda nan na mesun pais bek. Y nos a nos tin un posibilidad den e ley nobo, Codigo Penal nobo, pa deporta un persona cu a sinta un tercera parti di su castigo si e ta bini di exterior y e no por bini bek teritorio Hulandes. Nos a deporta den simannan cu a pasa diferente persona cu a sinta mas cu un tercera parti di nan castigo, esaki ta tin mas cu mas cu un shete persona en total nos a deporta y mi por informa bosan cu trece persona aki a worde deporta pa bida, wanneer bosan sa no ta posibel na e momento cu nan por deporta un hende for di pais Europa pa bida, te na e momento cu ta ocho aña maximal nos a deporta den e structura nobo. Ora bo laga un hende sinta ménos ku un ter òf ménos ku dos tersera parti di su kastigo, nos ke no haña VI, bo ta haña e posibilidat pa bo deport'é te na momento ku e e kastigo ku e lo por tin kaduká. I esei a buta ku nos a logra di deportá kuater persona òf tres persona pa bida, nan no por bin bèk Aruba nunka òf na teritorio hulandes nunka mas. Nos a deportá un otro e otro kuaternan pa mas ku 30 aña. I mi ta kere ku esei pa mi tin un balor sumamente grandi Pasobra ku bo ta mira den pasado ku hopi persona ku ta komete krimen den pais aki, ora ku nan kabi sinti nan kastigo tin bes nan ta keda òf ku nan ta sali bai un rato i despues nan ta bèk trobe despues nan tempu nan a kasa ku hende, nan a regla pa nan por bin bèk pa sigui ku nan fechoria. Awor aki mi ta esaki un instrumento sumamente valioso ku nos a hinka den i algun di nan nos a bisa nan goodbye. Un otro grupo di persona nos tin i eseinan ta e gruponan di personanan ku a hasi daño n'e prizon na momento ku E nan a kuminsá ku nan lantamentu. Nan a wòrdu poní, nan a wòrdu presentá dilanti di Ministerio Públiko i nan tambe wòrdu persiguí tambe pa destrukshon den prizon. Tres di e persona aki nos a eskohe pa manda nan Kòrsou, pasobra mi a komprendé ku tin persona ta pensa ku si nan sigui kibra kos den prizon ku nan ta bai kas. Apsolutamente niun no ta bai kas. Awor aki tres a bai sinta den un régimen mas pisá na Kòrsou. Nan a wòrdu transportá dor di outoridatnan i nan lo ta na Kòrsou, mi ta kere. Nan lo permanesé, mi ta kere, no, mi ta sigur ku nan lo permanesé na Kòrsou te na momentu ku nan kastigo terminá. E perso, 12 persona aki, tur 13 persona aki ta personanan ku ta bini di otro parti di, un di nan di di Kòrsou mes, dos di otro parti, i e dos persona aki tambe nos lo deportá despues ku nan sinta mas ku un tersera parti di nan kastigo, deportá nan tambe, i den e kasonan aki segun mi tur lo wòrdu deportá pa mas ku 30 aña i segun mi asta un di nan pa bida. Te men ora ei bo ta bisa bo ta sakando e tipo di elementonan aki pa bo sosiedat i bo ta yega na solushon hopi konkreto tambe. Mi tin ku bisa tambe ku nos a informashon ku algun di e personanan ku a a sali a wòrdu tambe detení dor di outoridat na otro paisnan komo kiera ku tin nan ku ta ta buska. Mi a komprendé ku pa bai sinta kastigonan tambe basta pisá na nan mesun pais. I awor akinan nos ta analisando tambe e posibilidat pa nos yega na un kooperashon ku no ta ta eksistí te na e momento ki. di Reino hunto ku otro paisnan manera ku ta forma parti di Latinoamerica, den kaso aki Colombia, Venezuela, Santo Domingo tambe ta un di nan ku nos ta interesá pa nos yega na un tratado ku nan kaminda ku nos lo bai interkambiá informashon ariba kriminalnan pa asina ei na momento ku nos detené un un persona kinan ku ta bini di un di nan pais pa nos por bai mira kon por interkambiá informashon pa mira si nan mes ta busk'é tambe. Osea si nan ta busk'é na nan pais e bai bira muchu mas fásil e ora pa despues ku e ora sentensiá i sinta un parti di su kastigo kinan ku nos por entreg'é na nan i e ora ei basá riba informashon ku ku nan ta duna nos naturalmente i e ora ei ku nan tambe por sigui ku nan persekushon na nan pais. Ke men mi ta mira ku Nos ta usando tur instrumento ku tin e momento aki na nos disposishon pa nos por kanalisá e situashon mas mihó posibel. Nos tin e komishon manera bisa bosan tambe ku tabata trahando kaba i awor aki nan e diferente reunion a tuma lugá pa loke ta trata e konstrukshon di e prizon. Loke a bini aserka pa e e grupo di trabou aki ta ku mester mira tambe na un fasilidat temporario ku nos por usa pa nos por bai over na e renobashon i i tumamentu di parti di e prizon eksistente. Mester ta un tarea adishonal ku a bini. Di otro banda mi por informá ku loke ta e personanan ku a bai kas lokal ta personanan tur ku tabata tin bisa dentro di un luna praktikamente nan lo a yega na remarke pa bai ku VI, ku vroegtijdige invrijheidstelling. Esei ta personanan ku sinta dos tersera parti di nan kastigo i komportá nan mes bon durante henter e periodo ei. Nan ta e oportunidat pa sinta dos tersera parti di kastigo. Esei no ta kos di awe, esei ta un kos ku semper ta eksistí na pais Aruba i e úniko kos ku nos a hasi e último simannan tabata pa laga algun di nan bai un par di dia òf par di òf un par di siman mas promé. Pakiko? Pasobra ku nos tin algun hende den prizon na e momento aki ku no por keda ku otro. Nan mes ta bringa ku otro, nan ta den gang, nan ke mata otro. Anto pa bo por fasilitá nan posishon, nan lugá den e prizon, I baha e presion nos a laga algun di hendenan bai ku ta ta bayendo kaba kas. Mi no ta nada ku nan a sali liber i mi a komand'é ku partido mep lo a broadcast su kaminda ku nos lo a laga un pedofil bai. Esei absolutamente no ta bèrdat. I mi ta kere ku den pasado na momento ku tabata tin un persona ku a molestia mucha i no nan a manda puntra serka mi pa lag'é bai kas ku verlof, e tempu e manda nenga e verlof, pero naturalmente bo no por neng'é di sali for e prison na momento ku a sinta su kastigo. I esei lo pa lo konta pa tur hende i pasobra partido mep a bira ta hasi masha show tempu di partido mep tambe ta laga hende bai kas regularmente pero nan ta hasi un show komo si fuera ku un hende ku hasi malu despues ku a sinta su kastigo nan ta sali tur hende ku hasi malu ta sali un dia tensei ku a levenslang i awor aki manera boso nan sa si bo a levenslang bo bai despues di tantu aña bo bai hof pa mira si toets pa mira ku bo ta wòrdu laga bai ke men nos mester krea esfera negativo i tendensioso na momento ku pa pa ganancia politica. Si mi ta ripara ku partido mep no ta bin ku nada constructivo, kada bes nobo ta bin ku kos pa krea un esfera negativo i pa mira si nan por score un haña un un ku ta bisa un aprobacion of un sosten politico. Esaki ta un kos ku mi ta lamenta profundamente. Pa loke ta trata e un otro aspecto ku mi kier bini padilanti ta e aspecto di integridad, pasobra mi a tende ku ultimo dianan aki partido mep a gara e integridad a pone riba un pedestal basta halto. Mi ta sumamente contento cu esaki y mi ta spera cu mi por conta cu nan sosten e ora ey 100% tambe na momento cu nos ta bini cu tur e reglanan cu nos a stipula di integridad. Manera boso sa caba nos ta trahando cuater aña riba diferente punto di salida pa loke ta binimento cu mas norma di integridad den e pais y integridad no solamente, mi ta mira nan ta relata integridad hopi bes na e politico, pero integridad tin cu funciona den henter e aparato gubernamental. Y nos tin na momento cu nan tambe un task force institui cu nos haña tambe sosten, a lo menos toezegging di sosten di Hulanda, pa nos por cuminsa implementa henter un trayectoria di integridad den henter e proceso di gobernacion. Y un cos hopi importante, mi ta kere cu cada politico mester realisa riba su mes cu integridad ta cuminsa acerca cada un di nos como politico. Bo no por ta mirando den direccion di otro hende na momento cu bo ke papia di integridad y bo no ta mira den bo mesun direccion. Si cada un di nos lo haci loke mester worde haci, e ora bo no tin mester di ningun hende pa papia over di integridad, sino nos mes lo ta tur dia bezig hustamente cu e aspecto aki. Y loke bo ta realisa cu tin hopi politico cu kier pa tur otro hende ta integro, tur otro hende tene nan mes na regla y nan nunca ta tene nan mes na regla. Anto mi ta spera ku ora ku e personanan aki bai berdaderamente, so nan hay un rapòrt, mi ta kere nan a skibi pa nan awor, ora ku nan bai verdiep nan mes den e aspekto di integridat aki, mi ta kere lo tin un efekto positivo por ta ku nan lo kuminsá praktik'é tambe. Dus mi ta sumamente kontento i ta spera tambe riba nan sosten pa nos sigui ku e trayektoria aki. Mi ke lag'é te akinan pa loke ta informashon ku mi ke duna i duna kerido oyente un oportunidat pa su. Loke ta e prisoneronan ku mi a komprondé ku a bai Kòrsou, esaki ta bai ta gastu èkstra pa e instituto No. CQ gobièrnu? No. Loke mi a splika na vários okashon ta ku nos tin un palabrashon den Reino, esei ta un areglo ku tin entre Ministernan di Hustisia i e siman ki trobe nos ta topa i nos lo papia riba e areglo ki trobe e siman aki. Pero tin un areglo entre Ministernan di Hustisia di Reino ku nos ta tuma prisonero di otro sin ningun kosto. E úniko kos ku ta kosta bo ta ku abo mester paga pa e transporte di e prisonero aki pa yega na prison di otro di otro di otro pais. Nos ta tin prisonero por ehèmpel na Hulanda, algun tempu pasá nos a tuma regularmente prisonero di Hulanda, manera boso nan sa nos ta tin prisonero di Hulanda den kaso aki fo'i Boneiru detení den nos prison na momento ku E disturbio a lanta, nos a manda e dos, alo menos Hulanda a tuma e dosnan aki bek na Boneiru i nos tin por ehempel señor James Murray ta un konosido pa masha masha hopi aña den nos prizon sin ku e tin ningun kosto pa ningun otro parti di Reino i asina e tin prizonero di nos tambe ku na debido tempo lo wòrdu transportá. Awor aki ta asina ku tin tres ku ta bai, nos a manda prizonero ku por ehempel un di nan na desèmber ya kaba e lo por wòrdu laga den a lo menos deportá i esei a bai Kòrsou voorlopig i segun ku e situashon ya bisa desaroyá nos lo mira si tin mas ku tin ku bai. Pero mi ta kere si tin hende ku ta kere awor den prizon na Aruba ku nan ta bai hasi mas daño pa nan sali liber esei nan por no konta riba dje pasobra ku nan lo bai sea Kòrsou òf den e lugá ku nan a kima bèk. No, nos tabata tin hende di Boneiru na e momento akinan. Anto eseinan di Hulanda, anto eseinan nos a manda, a lo menos Hulanda tuma nan bek na Boneiru. Nos tin hende di Kòrsou detení, pero ku a komete krimen akinan. No hendenan ku nos a tuma di Kòrsou awor akinan, no. Sir Dowers, un pregunta ku mi ta tin, mi pasa tempu ta buska bo persona, nos a pidi Ministerio Públiko jaarverslag. I nos a wòrdu informá ku nan tin ku tuma kontakto ku bo persona komo Minister di Hustisia pa bo persona outorisá nan pa nan por duna nos esaki. Ministerio Públiko no ta un entidat, un body, un entidat riba su mes? Ministerio Públiko ta un identidat riba su mes, mesun ku tur otro departamento di gobièrnu, pero tur departamento ta funshoná bou e responsabilidat di un minister. Awor, loke a sosodé ta ku dado ora e momento ku bosonan a yama Ministerio Públiko pa puntra Pa e jaarverslag, e jaarverslag oficialmente no a wordo otorga ainda. Ke men, lo ta un poco straño si un miembro di prensa tin un jaarverslag di un departamento di gobierno, anto anto e minister cu ta encarga mes no tin e verslag ainda. Door di esey boso nan no haña e verslag. Pero na e momento ki nan nos haña e verslag nan caba y na su debido tempo nos lo manda nan, mi ta kere den loop di otro siman nos ta manda nan Staten y despues nos ta manda nan prensa tambe. Ya. Ya. E ora ki ta promé biaha ku a pasa na historia di Kòrsou i nos nan mes ta hasi meskos. Nos tin ku ta kòrta den presupuesto. Konta nos un tiki kon bo ta bai fortalesí e diskushon. No, no, bo sa ku si bo ta miembro di prensa, anto por ta bo san por siña señor Besaril ku ta ku ta hunga miembro di prensa bo. Ora bo ta raportá over di suseso, bo tin ku raportá over di tur suseso. I loke bo ta realisá ta ku señor Besaril ta tuma un wagrapòrt ora ku ya tin basta kos a pasa. E ke reportá riba esei, pero ora ku nada pa ora ku nada no pasa señor Besaril no tin bin bisa bo sa ku por ehèmpel awor si un hopi bon trabou a prevení tur kos. Nos tin ku bisa ku e situashon ta relativamente trankil kompará ku añanan pasá ku a bin topa un kaos total ku mep a laga i ku a pone ku pa basta aña nos mester a trese òrdu bèk. Kon ta relativamente trankil, lamentablemente bo ta mira ku por ehèmpel Un hende ta dal un persona ku outo kore bai, esei bo ta puntra bo mes kon ta posibel ku un ser humano ta hasi un kos asina, pero ta pasa i bo ta mira ku tin mas hende ku ta hasi kon ai, ku no ta solamente e kriminalnan. Bo ta puntra bo mes ora bo ora bo dal un hende anto òf bo a siña triki di dal hende kore bai, bo sa kaba ku bo por skapa e ora di persekushon di outoridat. Di otro banda bo ta mira ku bèrdat tin hende ta pone atrako. Esei ta un kos ku no ta nobo na e pais akinan. Nos ta detené vários di nan i investigashonnan ta ta kuminsá mesora. Na momento ku algu esaki tuma lugá, nos tin un tim di atrako i tin diferente otro tim ku ta trahando sumamente duro i ku mi tin ku bisa bo, ami tin hopi hopi rèspèt pa e timnan di polis aki ku kada bes di nobo ta duna prestashon, ta duna resultadonan ku bo no ta mira na hopi otro pais di mundu. Anto mi ta kere ku nos mester juist ta sostené e gruponan aki. Di otro banda bo ta mira ku oposishon i señor Becerril tambe ta mira ta hasiendo esei awor aki. Nan kada bes ku mal lo wòrdu hasi bo ta kuminsá puntra bo mes, bo ta kuminsá tira dire bo kon ta bisa bo kulpa riba gobièrnu. E siman aki nan mi ta mira un mi ta riba Facebook mi mira un persona despues ku e aksidente a tuma lugá si esaki ta pasobra ku hustisia no ta funshoná. Awor bo ta puntra bo mes kiko e tin di aber ku funshonamentu di hustisia ora un persona ku probablemente tabata burachi, mi ta kere tambe por ta sin konsenshi, Dal un auto, anto dal un hende of dal algo y sigui core bay. Esey tin di haber cu funcionamento di husticia? No, e tin di haber con cu e degeneracion den mentalidad y moralidad di e ser humano den un sociedad. Anto, ora bo mira hendenan cu mester sa miho cu mes ta haci e tipo di con aki, e ora con bo ta spera di hendenan cu no sa miho of cu tin un un mente criminal. Di otro banda, pa loke ta trata opleiding di polis, nos a leid op dos klas di polis e ultimo añanan aki nan pa aña. Partido mep loke a bai ta historia tabata ku nan leid op ningun klas di polis pa aña pa dos aña. Enton nos ta leid dos pa aña. Anto esei ta hasi ku na e momento aki nan nos tin un gran kandidat di polis ku por karga ku e trabou ku mester wòrdu hasi. Loke mi a bisa ta ku nos ta evaluando no solamente pa motibu di begroting pero tambe pa mira motibu di henter e desaroyo pa ku opleiding i formashon edukashon di hende Kon ta bai duna e kontenido di opleiding aki den futuro? Loke nos a puntra, por ehèmpel, tabata si bo por hasi esaki un beroepsopleiding sin nesesariamente bo tin ku ta paga e trahadó na momento ku e kuminsá su opleiding, meskos ku tur otro beroepsopleiding. Esei nos no a kontesta riba dje ainda, p'esei na e momento aki e desishon ta wantá pa start un grupo grandi nobo. Pero si awor a palabrá ku lo start un klas di opleiding aikinan, anke ta un klas ku ta bai kontinuá ku nan opleiding. I mi tin ku bisa ku. I laat mi ripitié, e kantidat di polis ku nos a leid op ta asina hopi over di e ultimo periode ku ta bai dura bo hopi aña promé bo bisa bo ta bai haña un tekort na polis trobe. I esei mi ta kere señor Becerril lo mester bruha ku loke partido mep a hasi. I partido mep ta ta leid op tambe mi tin ku bisa dje sinku polis a nos ta leid op klasnan di binti pa bintisinko polis. Mi tin un diferensia hopi hopi grandi. I si señora Becerril sa masha bon esaki mi ta kere ku Mi tin ku tuma e tikina malu na momento ku e ta puba trese informashon ku absolutamente no ta kuadra i mi ta kere si e por haña e wachtrapport di polis pa e por a duna reportahe for di dje e por haña tambe informashon akinan for di polis. E basikamente pa hopi tin sufisiente polis ku no mester bai tin hopi klas mas. No, bo ta abo ta hasi bo eskohensia. Nos ta awor aki den un posishon ku nos por eskohé esei. Partido mep e tempo ya tabata leid op dje sinku polis, no binti polis ta bai ku penshun. Ke kantidat di polis ta baha. Anos a leid op den un aña 45 polis. I awor aki hopi polis no ta bai ku penshun tampoko. Ya. Mi no haña karta di señor Doiras men, pero no ta asina aki tampoko ku ami tin informashon unda dominikano ta traha i of ken ta traha. Ke men no ta un karta mi ta kere ku mester dirigi na mi persona, paso ami no por bai bisa bo kuantu dominikano ta traha na ningun luga na Aruba. Loke ku ta nos responsabilidat ta pa kontrola ilegalidat i nos no ta kontrola ken ta traha na unda. Pues mi no haña karta tampoko si mi tin ku bisa. Pero e Pilar ta cuestiona e ausencia of guarda nos cos, e ta bisa cu no ta deportando hende. Esaki ta berdad? Nos ta papia cu aya, e guarda nos cos ta bisa cu mes mes firma pa deportacion. Esaki ta pasando? Bon, no, no. Guarda nos cos ta y cuerpo policial, a lo menos e korpschef ta manda, ta gemandateer, nan ta autorisa pa deporta y nan ta haciele. Loke cu nos no ta haci ta cu nos no ta haci propaganda manera antes ta haci cu deportacion di hende. Nos ta deporta y that's it. E ta deporta masha hopi hende, pero antes aya ta tin hopi bes un tin un un field day, fiesta cu yen propaganda eromheen djis pa a segun mi legitima cierto medidanan cu a worde tuma den pasado cu no tabata hustifica, pero cu anos ta gewoon haci nos trabou sin mucho buya eromheen. Loke mi tin cu bisa ta cu loke hopi hende no ta comprende, mi ta splica esey na mas cu un ocasion, ta cu nos tin hopi limitacion y e limitacionnan aki a worde treci door di e gobierno anterior pa por deporta hende. I men ta unicamente na pia di trabou i na áreanan di trabou riba strand i den vaartuigen, dus ku botonan bo por kontrolá riba ilegalidat i esei ta limitá nos nos posibilidatnan ku nos tin, pero no ta kita afó ku nos ta deportá hopi hende. No, loke mi bisa bo ta mi no haña niun karta for señor Rasmijn te na momento kinan. Mi no haña karta. No, e no ta, e no ta, e no ta e modo normal di traha. Mi no ta asina ei ku minister tin ku haña karta pa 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 bai averiguá nada. Esaki ta konan ku ta regular ta tuma lugá. Un otro problema tambe, señor Dowers, ta e situacion di horario di cierre di clubnan nocturno. Nos ta mira cu ta sinti cerca miembro di cuerpo policial, segun den area di Nort, cu na dado momento awa ta pasaria y nan ta dispuesto hasta pa bay pone trabou bou, mirando cu aparentemente tin tanto rapport traha. Manehadornan di cuerpo policial cu ta sta na cabes tin tur rapport, advies ta bin pa gobierno, pero nos ta mira cu ketu bay tin cierto establecimentonan cu ta abusando. No ta un so. Mas ku un, mi por menshoná nòmbernan por ehèmpel, mi no sa si lèker nan a konta dje, pero tin tin difference, tin esun di Oldenmolen, i asina mi por sigui menshoná algun lugá mas ku e dolor di kabes di kuerpo polisial den área di Nort, distrito dos. Konta nos un poko kon bosnan ta bai atendé esaki, pasobra un potrèt, un straight kaminda, gobièrnu, parlamento huntu disidí ku horario di siere si ta konta pa hotelvergunning ku ta permití pa guestnan di hotel ta den i no otro hendenan i esei no ta sosodé òf tres or den wikènt òf dia di fiesta i un or den siman pasobra a 60 stroba hendenan kuminsá bin traha pa bin traha. Ya, den prinsipio lei pone mi ta hopi kòrtiku riba e pregunta señor Andrade, ami no ta responsabel pa siere di clubnan nocturno. Bo tin den nos sistema un un separacion cu bo por discuti si ta bon of no, pero en todo caso cierre di e lugarnan aki ta cay bo Algemene Zaken, ke mi ta keda bon bo dirigi bo pregunta na Algemene Zaken. Ami no ta voorstander si, mi por bisa bo como justitie di hopi di e conan cu mi ta mira awor aki, pasobra mi ta kere cu e no ta bon y pa pa nos funcionamento como cuerpo policial e ta tuma nos hopi tempo y energia pa nos por deal cu e gruponan aki, pero e no ta nos responsabilidad. I ta den ku nos no tin responsabilidat ei, nos no por aktua tampoko kontra dje, dus Algemene Zaken no mester aktua. Loke sí mi por bisa bo ta ku mi idea ta ku e kosnan aki mester wòrdu hopi mas mihó reglamentá i diferente reglamentá. No si algun di e kontrakt òf no e orario di siere ku ta bai basta aña bèk ku ministersnan mi ta kere gewoon ya pa loko a duna e kon aki i Esaki ta algo ku no ta bon pa e desaroyo, e no ta bon no solamente pa loke ta e kòntròl di polis i siguridat, pero no ta bon tampoko pa loke ta trata bo bisa e sintimentu di hustisia tampoko den bo pais. Tin hopi hende ta bisa si, pero dikon nan si ta keda abrí? I loke nos ta mira ta ku di algun nan ta krea hopi problema i tin poko di nan ku ta konosí. Tin ku nan despues ku polis a traha hopi proseso verbal i a logra sera nan. Pero e ta un kaminda basta largu, mi ta kere ku mester bin maneho spesífiko riba dje, pero e no ta mi responsabilidat pa hasi esaki. Pero komo Minister di Hustisia mirando e preokupashon di e departamento ku ta kai bo di un maneho, bo no tin kontakto ku e minister si ku e ta kai bo dje pa bis'e kiko nos ta bai hasi e asuntu aki pasobra na final ta Minister di Hustisia ta karga e peso riba kaya ku e polisial. Sí, sí, pero bo tin ku tene kuenta ku Den ley bo tin e politieke verantwoordelijkheid y los di kico nos ta papia na momento cu e ta bay over di e maneho ta e minister concerni ta esun cu tin cu papia over di e maneho. Mi no por papia over di e maneho di mi colega. Ke men los di mi opinion, mi a bisa mi opinion, mi no por papia over di e maneho ey, ta e si bo ke sa di e maneho bo tin cu puntra esun responsabel pa e maneho. Pero como den tres minister tin cu carga cu e tipo di situacion asina aki, tin e minister di Seguridad, Ta ker di esun di hustisia ku ta tin su parti pa loke ta kontrolnan i ku tin esun di asuntunan general ku ta kargá tambe di horario di siere etsetera. E ta e ta tres minister ku ta responsabel pa situashon aki. Ku kaminda nos nan sinta huntu pa wak kiko ta mihó pa e horario di siere pa pone un horario pa tur. No, nogmaals, si ta un minister ku ta responsabel pa e siere, ku ta e minister van Algemene Zaken. Minister di Volksgezondheid ta responsabel pa e vergunningennan, e minister di Justisia ta responsabel pa control y veiligheid di henter e pais. Pero esei no ta buta si ku anos ta bai over di e beleid tambe di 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 tur ministerio. Kimen tin ministerionan ku ta bin ku algo, anto nos tin ku handhaven. I p'esei hopi bia no ta bisa ora ta bin ku algo ta bon pa papia ku e minister di Justisia i su departamentonan promé pasobra ku na final nos tin ku handhaven esaki i e tin bia ta bira fastioso. Yes. Thank you very much. Bon siman.